Wa id akhadna mitsaqa bani Israil la ta'buduna illallah. Wajah munasabah ayat menurut mufassirin, di antara ayat kisah ringkasan anu mengandung munasabah jeung ayat samemehna, yaitu menerangkan tentang perjanjian Allah ka golongan Yahudi Bani Israil anu tercantum di dalam kitab Taurat Nabi Musa alaihi salam. Nah, perjanjianna supaya melaksanakan hablum minallah jeung ngalaksanakeun hablum minan nas. Mana hablum minan nas jeung hablum minallah na di ayat ieu diceritakeun. Berusaha diingatkan deui supaya orang-orang Bani Israil kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Diingatkeun deui perjanjian bapak moyangna baheula. Cek Allah berfirman ka Kanjeng Nabi melalui malaikat Jibril, "Wadkur," coba ingat dalam dia. In akhadna, ketika aing ngambil mitsaqa Bani Israil karena perjanjian Bani Israil. Ketika cek Allah nya wa in akhadna mitsaqa Bani Israil, ketika kula cek Allah nyian perjanjian dengan orang-orang Bani Israil anu tercantum di Taurat di kitab Taurat. Wa qulna tegasna kula nyata kieu cek Allah, la ta'budu illallah, omatnya adalah dia ulah sok nyembah terkecuali hanya kepada Allah. Nafi diistisna, jadi isbat. Ulah adalah dia ulah nyembah karena orang baik illallah terkecuali hanya kepada Allah semata. Eta lafaz la ta'budu cek ulama mufassir make tak mangga. Jadi la ta'buduna. Wal ya'in make iya ge naon la ya'buduna, berarti lamun la ta'buduna ora nyembah sira kabeh. Lamun la ya'buduna ora nyembah ya Bani Israil. Sarua keneh. Tentang ayat qiraat sab'ah, eta sadona qiraat sab'ah. La ta'buduna salah satu qiraat sab'ah, la ya'buduna mesti keneh qiraat sab'ah keneh. Berarti lamun neker la ta'buduna eta iltifat. Lamun ke la ta'buduna iltifat eta. Tina ghaibah kana hitop atau apa artinya? Anu cek urang mah gitu cocok mah nang sakumaha enak kan ayat qiraat mah ieu. La ya'buduna orang nyembah ya Bani Israil itu kan ghaibah mah. Salah jeung Bani Israil disebutkeun. Ieu mah tina ngomong Bani Israil kok jadi sira kabeh make teh. Eta namanya iltifat. Ya pada iltifat ngalih tina goibah karena foto arti mana gitu keneh cek urang teh ari itu turun Al-Qur'an kok bisa beda-beda ieu ulama qiraah anu teh anu ieu mimiti nama jabar jalan titik-tikan kitu bae doang ieu entah titik teh cek urang teh bisa teh kan bisa iya bisa be bisa nun tapi ternyata ku para ulama dikaji deui maka kuarina dicirian bising kurang tak apa dan tahu kurang kalau pakir ilmu bisa orang tanpa jabaran JR dari orang sulit kok tanpa titik-titik mau kasih tetap diberi di titik-titik itu lain bawaan di Rasul lain bawaan di sahabat yang tulis kalau zaman sahabat kan tak budi itu bisa kita beta. Iya tititikan, B tititikan, G tititikan, ya jadi bener-bener gundul lah. Ya. Berarti lamun karakter aja berjalan mah, lain kita gundul itu mah. Karakter kita pendeknya, bisa botak. Lamun aja berjalan gondrong. Kan kesamnya kalau biasa itu kayak kita gundul. Tuh jadi stay kosong, kita kosong dengan istilah. Jadi wajar
Cek hiji ulama mah ta'budun, cek hiji ulama ya'budun. Pihateun mah salurok keneh. Beda tapi salua lain ulang paham kan emang asal lagi itu duna kumaha tadi. Atan oke ya tanpa titik-titik acan. Akhirnya para ulama di cenah gitu isi kenyaho ka urang bari curian. Jadi itu nama cek Allah ketika ulangin perjanjian ke orang-orang Bani Israel di kitab Taurat dan Nabi Musa alaihissalam. Cek Allah ieu nyin perjanjianna. Awasnya la ta'buduna ulah nyembah arranjeun kecuali hanya ke Allah Subhanahu wa taala. Ulah kabita kana patung-patung, ulah kabita kana matahari, ulah kabita kana tangkal gede, ulah kabita kana mablegbeg. Geus ka Allah teh semata. Nah, eta bahasa itu la ta'budu illallah, khobar di mana lagi? Eta kan makalah api kan nah. Kira henteu nyembah arranjeun kecuali ka Allah. Eta mah hanya kabar heula bukan benar kita benar karena khobar yang mahkamah sirkual kita ngalu khobar. Sesuatu anu bisa benar bisa bohong berita karena itu. Jadi ulah terlalu percaya terhadap berita. Istilah berita aktual. Istilah berita misalkan fakta belum tentu bisa baik kebohongan digeger bisa baik emang benar mungkin apa segitu. Jadi sebelum pulang lebih terang lebih lanjut lebih seksama ulah bapak percaya dengan berita karena mahkamah sirkual tidak bisa benar bisa bohong katanya dua hari terakhir mah itu apa semua bisa ihtimal karena benar dan bohong karena jangan nyari ya apa nyari kita ihtimal. Kata mah saya bahasa la ta'budu illallah henteu nyembah anjeun kecuali ka Allah. Eta intina kieu ulah di tafsiran tadi di mana cek Allah awatnya dalam dia ulah nyembah kana seuyeuna terkecuali kana Allah. Kami saja maulah. Eta insya wa quri'a bahkan ayat nu hiji qiraat macana kieu la ta'budu dipicituna berarti lana-lanahi lana itu kan itu kan apa mudore lalu kata mau domir jama itu mudore apa sah karena itu berarti menghadap nun jadi la ta'budu itu mas hadahnya qiraat sad lamun tadi mah ta'buduna atau ya'buduna itu mah qiraat sab'ah ini mah ta'buduna sad la ta'budu aja aja nyembah silakan hari di mana-mana pasti ya masukkan nahi tapi itu malah nahi jadi hiji awas ulah nyembah kana naon kecuali hanya ka Allah Subhanahu wa taala perjanjian dengan kitab Taurat kan orang Bani Israil wa anu kadua perjanjian wa ahsinu bil walidaini aranjeun kudu berbuat baik bil walidaini lamun dina la ta'budu ieu berarti dijadikan dalil dina ayat la ta'budu para ulama sanajan dia khitabna ka orang-orang Bani Israil anu ngajadi hukumna ngajadi umum dina hukum nama ngajadi umum ka seluruh manusia bahkan jamak kuari hiji kurang berarti ieu khitabna mah ngobrolna mana khitabna ka orang-orang Bani Israil bahwa awas ulah nyembah anu sejen terkecuali hanya ka Allah Subhanahu wa taala eta hukumna jadi umum ka urang sagala ini urang lantaran para nabi diturunkan ke muka bumi di awal sampai ke terakhir eta kami kita menghidupkan ke Allah supaya mana hanya ke Allah semata. Adapun eta sok nyembah kan itu eta mah sesat keluar tidak perintah Allah Subhanahu wa taala keluar tina ajakan-ajakan para nabi zaman kuali bagi mau banyak aliran sesat kedeng-kedeng aya saketok teh kedeng ayat itu anu keluar dari ajaran Kanjeng Nabi. Zaman baheula kitu bae. Sehingga timbullah aliran sesat, acak-acakan bikin ladang dakwah. Jadi la ta'budu eta berarti perintah Allah ka urang sadayana khususnya maka orang Bani Israil supaya orang teh ngalaksanakeun hablum minallah hubungan baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Anu sok disebut ibadah mahdoh, ibadah anu murni langsung ke Allah Subhanahu wa taala tanpa pelantara. Model salat langsung kita ke Allah kan munajat tanpa pelantara deh. Puasa langsung ke Allah tanpa pelantara. Eta la ta'budu. Anu kaduana
Wa ahsinu bil walidain, berbuat baiklah kalian karena kedua orang tua, ihsanan, kalian benar-benar berbuat baik. Biron tadi sama berbuat baik terhadap kedua orang tua. Nah, ia perintah supaya orang melakukan hablu minanas, hubungan baik dengan manusia. Jadi tetap ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, hanya melalui perantara yang disebut ibadah ghair mahdhuf. Sebenarnya ibadah ke Allah, nyembah ke Allah, tapi melalui berbuat baik ke orang tua, melalui menyantuni anak yatim. Doa orang anak yatim kan, jadi anak yatim dia pakai alat, orang tua dipakai alat, bikin ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, jadi langsung disebutnya ibadah ghair mahdhuf. Jadi tak perjanjian Allah kepada orang Bani Israil bahwa kudu berbuat baik karena kedua orang tua. Jadi hukumnya bagi orang segala, orangnya kudu berbuat baik karena kedua orang tua. Namun sebabnya cekaran Nabi, birru abaakum ya birrukum abnaukum. Ayo coba berbuat baik karena kedua orang tua. Oke, anak-anak anjing dia bakal berbuat baik ke anjing. Jadi itu sebenarnya kayak istilah hukum karma di katanya. Emang benar hukum karma itu. Jangan manusia itu bakal dibalas sesuai dengan perbuatan baik di dunia maupun di akhirat. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin sarran yarah. Berbuat bagus maka apa itu bagusnya, berbuat goreng maka apa kita gorengan baik di dunia di pikiran maupun yang pasti di akhirat. Sekurang hukum karma di situ. Hukum karma. Kurang misalkan gebuk jelema atau pasti digebuk deh. Duka di dunia kena kayak di kontak deh. Duka kan dipending di akhirat. Tetap bakal digebuk deh antara orang mentoli tanpa alasan. Kecuali dengan alasan emang udah digebuk misalnya. Mana? Itu orang kayak kamu berbuat baik karena kedua orang tua pasti kayak anak cucu orang itu berbuat baik ke orang. Meski itu teman, lama kurang berbuat baik karena kedua orang tua tunggu pembalasan bagi anak-anak kurang di masa tua anak menunjang. Tetap kalau pakai jalan anak introspeksi diri. Bagulah kalau orang tua orang ayah, tapi lalu perhatian itu berbuat baik itu ngajarin terbaik nanti. Enak kayak kerasa kurang sih dibalas ke anak-anak kurang. Itu berdasarkan hadis kan di Nabi. Bahkan seorang laki-laki harus akan di Nabi. Cuma pertanyaannya, cek eta laki, mahakul walidaini ala waladihima. Kajar, naon sih hakna kedua orang tua anu kudu dicumpuran ku anakna. Jawaban Rasul kalah hidup huma jannatuka wa naruka. Eta kedua orang tua sampai nama neraka anjeun bisa, surga anjeun bisa. Huma jannatuka wa naruka. Eta kedua orang tua adalah surga anjeun, neraka anjeun. Artinya lamun berbuat baik karena kedua orang tua berhasil memanfaatkan eta lahan surga kita. Tapi sabarina lamun urang ngaginakeun nganyarikeun durhaka terhadap kedua orang tua, eta jadi lahan pikeun urang masuk ke neraka. Mentak wajar cenah Nabi, orang tua eta adalah surga anjeun, neraka anjeun. Surga anjeun jeung neraka anjeun. Bahkan ayat di kelompok anu ku Allah diharamkan asup karena surga. Diharamkan kebenaran masuk ke surga. Ayat di kelompok cekan Nabi maupun salah satu haramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Tilu kelompok, tilu orang anu ku Allah diharamkan asup ke surga. Manu kahijina cekan Nabi mudminul khamri anu kahiji anu terus-terusan minum arak. Jadi terus kan artinya jadi minuman pokok lain. Hampir unggal poe unggal pokoknya setiap kena minum arak mah aya bae. Terus kecanduan minum arak. Eta diharamkan kalau masuk ke anak ikan surga. Anu kaduana wal aku liwalidayhi. Jalma anu durhaka terhadap kedua orang tua. Eta diharamkan kalau masuk ke surga. Anu katuna wadayus alladzi yukidul khabitha fi ahlihi. Yaitu jelma dayus. Non jelma dayus alladzi yukiru alladzi yukiru khabitha. Jelma anu ngantepkeun kagorengan
fi ahlihi anu terjadi di keluarga. Pamajikana berbuat dosa diantarkeun bae dengan alasan cinta ke pamajikan. Horeng mas eta ngajerumuskeun dirina oge pamajikanna. Nah, tapi hampir anak berbuat maksiat apapun bentuknya teman. Urang teu komentar cicing bae. Dikepar. Pokok keluarga dikepar dengan kagorengan eta ngaranna idus eta diharamkeun. Pan tercantum dia salah satunya adalah aku biwalidayhi jelema nu dolaka terhadap kedua orang tua itu diharapkan Allah mau aku asup ke surga. Nya kalau ge kudu yang disunahkeun hukumna kudu ngabantu si anak menjadi orang anu birrul walidain, anu berbuat baik kepada kedua orang tua. Karena tanpa dukungan orang tua nggak bisa. Ya kita masuk hudin tinggal. Wa yustahabu lil walidaini ayyu'inu auladahum ala birrihim. Sunnah karena kedua orang tua kudu ngabantu kana jadi anak nak supaya mereka berbuat baik. Hatina kumaha? Bere keluasaan supaya mana berbuat baik ka urang ulah ngimpi keseleun, urang ulah ngimpi hewal. Anak mah hayang berbuat baik kana kedua orang tua anak. Orang tua lagi kesel, ayo buntas lagi anaknya capra. Pandera kan lagi gimana? Jadi orang ulah nyin. Kok mau zaman keluar cek pengarang kita masuk hudin nyas la siyama fi hadzal zaman. Kok mau zaman keluar mah? Terus menyebar di mana-mana anak kita durhaka terhadap orang tuanya. Ya, jarang jelema berbuat baik terhadap orang tua. Maka kurang berusaha semaksimal mungkin sebagai orang tua supaya si anak dia bisa berbuat baik ke dirinya. Lah arogansi, ulah pokoknya ulah keseleun. Karena lamun si anak geus berbuat baik ke orang tua, kurang kene bae. Karena anu salamat dirina eta adalah bukan anak soleh ya, karena anu diri walidain eta mah soleh kumaha. Lalu kalau anakna durhaka ke orang tua ulah gampang butuh, ulah gampang nyapa. Karena eta bahaya nama kakabihan yang baik. Lalu anak disapa bersama durhaka ke orang tua, eta harus sadar. Karena doa orang tua mustajab, maka perlu ditahan sampai maka kesal lagi. Mendingan juga ada kesal itu doakan supaya enak. Jadi mustajab doa kalau mungkin lamun geus berbuat baik maka doa orang tua kan doa kasih anaknya. Lamun doakan berarti orang tua anak soleh. Berarti kesempatan orang boga investasi di dunia tadi hilang. Atau bukan soleh bisa ngaruh karena kedua orang tua lah ketika main kesal. Dia mah doa ya doakan. Maka kalau seruan kudu berusaha ngebantu kali si anak supaya benar-benar jadi birrul walidain. Taya wasiat ieu nang perjanjian Allah di Bani Israil dina kitab Taurat bahwa supaya berbuat baik kana kedua orang tuanya. Wa dzul qurba jeung kana kerabat-kerabatna. Al-qurba maksudna qurba di dia kerabat. Apun al-walidain eta dzul qurba dihakapkeun kana walidain tapi bacana JE nama jana kuliah sebab asmaul khamsah sebab iya asmaul khamsah di wal yatama jangan berbuat baik karena orang-orangnya karena anak-anak yatim. Eta perjanjian Allah. Nang yatim eta kabagi dua, aya manusia, aya selian manusia, bener hewan. Eta aya istilah yatim di bahasa Arab. Nah itu yatim dina bangsa manusia, man faqida abah, jalma anu teu boga bapa. Bari umurna cepaleng. Detik keneh ditinggalkeun bapak, eta yatim. Tapi lamun tinggalkeun ibu doang kan eta yatim. No ngaranna. Sok piatu namanya itu teh bahasa aja. Piatunya. Lamun lu bapak hidung jadi yatim piatu. Eta mah teh bahasa aja. Piatu bahasa urang. Jadi ngaran yatim eta man faqida abah, jalma anu teu boga bapa. Masih ketikanya dia kan sekolah, kamu yatim bubureun. Masih yatim geus dewasa. Ieu mah geus masih kana nitik zat baleng. Jadi bapana teu aya maot, eta berarti yatim dina tuh. Lamun selian manusia mah model potong, embe, eta disebut yatim eta man faqida ummah. Jalma anu teu boga induk. Naon sebabna bapak atau ngarah jeung satamanya?
Legend aja gitu berfungsi. Maka anak ketinggalan hidung artinya siap-siapan. Disebutlah yatim bahasa Arabnya. Jadi sebaliknya ya, kita manusia malah yatim kita juga bapak, lamun selian manusia mah apapun itu, kita disebut yatim kita terbuka itu. Eta orang kudu berbuat baik cina kana anak yatim. Wa qulu linnasi ngobrol lah aja, ucaplah aja kabeh linnasi ka manusia. Itu perjanjian Allah dengan Bani Israil yang kita Taurat. Kaulan husnan, maka kaulan hasanan dengan Allah. Jadi lalu kita ngomong ke manusia, kaulan hasanan, kedah ucapan anu bagus. Hasanan berarti sifat musabahat. Lalu husnan kita masdar. Lalu pikir nanti ahsana yuhsin husnan berarti gue biasa, maka bisa tadi ahsana yuhsin husnan gue biasa tapi lalu tidak hasuna yahsun husnan berarti eta masdar biasa. Minal amri bil ma'rufi, jadi ngomong bagus ke manusia eta, ucapan anu bagus ke manusia eta nyata minal amri, merintah bil ma'rufi karena kebaikan, karena ma'ruf, karena kebaikan. Wanah yang dibuka jeung ngalarang karena kemudaratan. Eta ngaranna qaulan husnan. Sabejan kasar anu isina amar ma'ruf nahi munkar mah. Eta ngaranna qaulan hasanan atau qaulan husnan. Jadi kurang beramar ma'ruf nahi munkar. Kumaha amar ma'ruf nahi munkar mah ala hasabi martibihi. Eta mah ngitung-ngitung martabatna. Karena tingkatan orang bisa bilyadi, pakai tangan, pakai kekuatan, pakai jabatan, namun orang memang jabatan. Summa lisani itu dinasarah, kemudian pakai letak, pakai omongan, bicaramahan kurang, summa qawli, kemudian pakai hati. Tak cekang juga ya dibagi-bagi cara amal ma'ruf nahi munkar teh. Dina hadis teh idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi. Maka sahabat jalan mana ningali minkum di antara anjeun mungkaran ningali kana kemaratan. Aya jelema misalkan berjudi, aya jelema keur mabok-mabokan, aya jelema keur puasa. Eta falyughayyirhu bi yadihi. Maka rubah kita kamu karantea, maka nanti rubahna, dicarekna, biar dipakai kekuatan, pakai tangan, pakai kekuatan, lalu jawara, cabok, lalu memang mainnya misalkan pejabat dengan jabatan, pakai undang-undang. Jadi bukan kapasitas orang, kalau orang sebaliknya juga kekuatan, maka mampu dengan kekuatan orang harus hancurkan kemungkaran dengan kekuatan. Jadi dia menjawab bolok Palestina macam-macam pas saya kemungkaran itu bolok pakai kalau dua. Tapi meninggal itu jawabannya. Jadi namun jawab berarti pakai kekuatan dengan kepala rubah kemungkaran. Lalu polisi dengan pistol, dengan seragam, lalu presiden, lalu DPR dengan undang-undangnya. Dia RUU rencana undang-undang anu bakal dengan karena kemungkaratan. Eta karena dia di kumaha teu jajar orang lain, urang pejabat lain teu bisa pakai kekuatan mah kalau mau bisa bapak dulu urang itu batu. Fa illam yastati fa bi lisani. Kalau urang terkuat ngarobah kemungkaran dengan tangan dengan kekuatan, maka rubahlah dengan lisan. Omongan urang. Tahap pertama omongan mahmud terbah ayo asal kecaplak kurang kalau terbaik tidak makin dulu bahwa bisa andai kata itu ngajak dulu lupa kurang banyak caplak dari dia kurang sih ada di marah kata dosa pas itu tahu gimana Fa'ilam yastati kopi buku lah macam ngomong esok nanti dalam nih lo pas itu mah. Tapi
bisa kalau teh fabrik file biasa tapi kobinya sebelum lamun teh bisa pakai letah, bisa pakai kekuatan, bisa pakai hati baik. Hatina kurang atau mahkul, tersep terjadi kemungkaran di dunia eta. Jadi nah tenang kalau akeun mudah-mudahan eta kemungkaran hilang. Ya, di hati termakul, di barang aku lah. Kalau ngopi barang dirinya, itu berarti satu jual itu mah. Ima, mana ngerubah kemungkaran dengan termakul, makanya seperti kurang. Jangan ngomong tuani dulu bisa, nggak sebaik apa orang termakul. Ngan cek dia cek Nabi wadal keadaan akul iman. Eta anu ngerubah kemungkaran dengan hati mah, anu main hati baik main perasaan. Eta pangomah-ngomahna iman. Maka kurang sok naedek, lamun aya amal ma'ruf nahi munkar dengan kekuatan naedek, tidak sesuai dengan akhlak Rasulullah. Iya, kalau Rasulullah hadis saja itu ya di tahap-tahap kayak Rasul, kumaha martabat kurang, kumaha kapasitas kurang, kumaha urang cara menghilangi kemungkaran. Pokokna mah neuk kuat neuk lemah, kabeh ini perintah amal ma'ruf nahi munkar. Adapun masalah narobahna carana eta mah kumaha kapasitas diri urang. Maka kepada Nabi dibagi-bagi dengan hadis lagi jangan Nabi ya langsung jangan Nabi lain cuma sah hadis sahih man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dzalika al-aful iman. Jadi kalau ada orang mau munkar dengan kekuatan berantas langsung terjun ke lapangan main nama diacak-acak, eta mah udah kayak cicing jempol. Nah, boleh gitu. Dong di kudu mah di dari apresiasi kurang didukung. Aya tulisan bae, tukang caplak bae, tukang ceramah kali itu ikhlas mainnya tapi yang tujuan tapi sudah di sini dan dia amplop. Tapi ya niat masyarakat supaya amal nahi munkar, supaya kemungkaran di alam dunia ini hilang dengan letahna. Ayo ngacaplak kali itu. Acung ke jempol itu kan aya nu main hati baik main lama ngadoa kepada Allah supaya hilang kemungkaran termakul di hatena jadi kalau bisa dari tukang ceramah lebih onclong dari jawara geus bae nang usapan dada Gusti ceira eta kemungkaran hilang sampai cepat hilangkan eta kabeh anu bisa berani terjun ulah teh kan mah koyo cek ulah dia mah dakwah main hati kan tampang batak hati ibu lembut diledek pula nggak cukup kanjeng Nabi bae anu menilai bahwa kanjeng Nabi eta mah iman urang mau ieuneun umat bae keneh lanjut ke anu lemah wih eta mah anjing dong preman bae dawahna terus Rasul eta kitu bukan Rasul eta jadi mungkin malah sering dukung anu lemah dukung anu kuat bahwa segala apa yang bisa uyuhan dari dia daya dia yang mau selalu kata positif selalu dari dia hanya doa yang baik anu di luhur anu terjun ke lapangan atau metode anak anu cici nggak sebelum cici baik dah yang mau bisa dalam hati sekali doa yang baik lebih bagus sebagai sebuah dakwah pernah sampai benar ulah sok mau bolok mau bisa main geng jadi sering dukung karena kuat Islamnya ya mah diasupan orang-orang munafik, diasupan orang-orang kafir supaya hancur Islam. Oke, anu lemah ledek, kamu kuat. Anu kuat ngaledek anu lemah. Akhirnya perang saudara. Sesama muslim saling jatuhkan. Anu kekok orang-orang kafir juga orang munafik. Tercapai tujuan mana yang di doa. Entah orang-orang geus ngaji ieu. Di dalam Al-Qur'an itu pada hadis jelas bahwa kami Nabi eta henteu selalu santun. Lamun santun teu katulungan, lamun tegas terawan menerima walaupun bisa menganjak sepenjang bias ketika agama dihina dicek dan diperkosa orang-orang kafir orang-orang munafik angkat pedang bahkan terjun di perang segala prestasi kanjeng Nabi memenangkan perangan luar biasa perang Badar perang Uhud perang Khaybar Handak eta kanjeng Nabi ini berarti kan kanjeng Nabi eta galak tapi bisa santun ya santun jadi orang perlu bisa menyesuaikan situasinya tapi kalau mau muka punya kapasitas kurang perintah ke Allah wasidki fisan Muhammadin yang benar tidak kelakuan kanjeng Nabi Muhammad warifki lembut bihin karena manusia ulah main carok baik ulah main tentang baik akan tetapi kurang-kurangnya
cara orang berbuat lembut, berbuat santun terhadap manusia. Bi ayu tiro kabirahu hatina orang teh kudu hormat kan kolot. Pada eta sambil urang, ngadeg bodo-bodo ya pada temen urang hormat urang. Ieu obat geus keuyeung geus dipake tanpa. Coba urang. Namun jak kita garakan ulah kudu memuliakeun kanan gede. Sabalikna wa yarhamu saghirahu urang anu kaniti. Kami sahandap jadi kasandap ulang karunya kanu selalu bener urang hormat eta karena rifki bihim. Jadi berbuat lemah lembut amnyaan bihim ka manusia. Wa fi qira'atin min hiji qira'atna bacana bidomil hak domahana jadi hus ya. Domah wasukun sin husna. Jadi husna berarti masdar ya. Masdarun itu masdar. Bisa tahu dengan ahsana yusin husna berarti gue bias. Bisa dengan ahsana yusin husna berarti bias. Namun kalau dengan ahsana itu berarti sifat musyabahah. Usipa bihi pelawak anu makna disifatan eta yang anu disifatan masdar pelawak kan dengan sakit artinya mereka kudu berkata-kata terhadap manusia eta dengan ucapan anu benar-benar bagus. Nah asal baik artinya amar ma'ruf nahi munkar. Wa qimus shalah. Perjanjian selanjutnya Allah terhadap orang-orang Bani Israil yang kita tolong Nabi Musa adalah wa qimus shalah, didirikanlah salat. Kepala ulama mufassirin orang-orang Yahudi wasap salat. Bahkan para nabi eta mau sangat salat. Namun Yahudi dan udah waktu cek hiji pendapat 5 kilo waktu. Sehari semalamnya eta. Wa zakat dan titah daek bayar zakat. Jadi zakat kita, salat kita dari syariat baru dan khususnya kanjeng Nabi. Akan tetapi Nabi dan terdahulu masuk di zaman Nabi Musa alaihissalam terhadap orang-orang yang kita memerintah salat dengan waktu itu beda, prakteknya beda. Jadi kita bayar zakat. Zakat di zaman Nabi Musa alaihissalam adalah seperempat. Tidak seluruh harta. Ada berapa macam-macam. Lamun pare 10, ya lamun gratis irigasinya, lamun mayan irigasi pakai modal. Atau eta mah setengah per 10. Lamun emas pan rukun usri juga mah 2,5%. Ada di zaman Nabi Musa mah pokoknya mah seperti deh, seperempat dari seluruh harta. Eta diberikan masakan. Fakobiltum dalika kan ada yang terima karena perjanjian tersebut. Oke, ditandatangani. Siap, senang. Berbuat baik ke orang tua. Laju mual nyembah kita hanya ke Allah. Laju ke manusia ngomongan bagus ya yang amal nahi munkar, ngandirikan salat, membayar zakat. Eta diterima kan perjanjian eta. Tapi kunal summa tawala itu alanjeun kalah mana berpaling. Untuk bersama berpaling anu wafait dina mayaran, dina ngalaksanakeun bihi kana perjanjian teh. Teu daek teu daek ngomong eta. Perjanjian teh diingkari. Bihi iltifatun dina ayat tadi summa tawaitu disebutna iltifatnya anu terjadi iltifat anu ribat. Anu ribat. Tapi itu Bani Israil ya, atuh mah misalkeun. Ieu wa itah summa tawallau namanya. Summa tawallau kari-kari mengok ya. Bani Israil, tapi makanan tuh sila KB, kita berarti Bani Iltifat, ngali tina uibah karena kotor. Ada dimaksud mawar, abah ada dimaksud apa? Abah bapak moyangnya Bani Israil di zaman Nabi Musa ada melakukan perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bahasanya tuh kalau mendoang karena si kotor. Karena malah yang dua orang ngomong teh, misalkan orang ya si Jaya bisa ngobrol dengan si Ibrahim, ayah kamari, dia nggak kasih umat, nyamuk, anu jawab ratenya, eta kamari mah bentuk tapak kasih eta, dia cek ayah, umat siap, ulah balang dulu, bangsa bakal paeh, mau siap, bukan doa kasih lagi ya, untuk dia orang, ayah ke kamarnya caplak mana, cek bapak menjawab, apa diomongan, cek ayah tadi, ya umat, ya. Ulah balagu. Nanti coba makan si Ibrahim. Manehna ulah balagu. Karena manehna lamun balagu,
Kayak setengah ngomongin ya tuh ya, maka sebaik ya ngomonglah sia gitu. Aing kamar ingat capak si umat cak batu Jawa cek eta. Umat sia ulah balagu. Lamun balagu sia. Wah, nek Jawa orang kumaha pae sia. Oke cek Ibrahim kalau kieu naon sia mamara kasih kumaha capak aing. Ya. Mamara kasih umat ya mah. Ngomongkeun si umat karena capak aing bukan tadina. Atau mah karena baperan si mama. Eta mah itu tipat. Ngaji balde sih, ngaji balagu. Jadi aya tipat. Urang geus ngomong kan kitu nya. Mau ngomongkeun batur tapi ngomong sia dua kahareupeun Pak. Eta ngaranna bade iltipat. Nah hikmahna kon diiltipatkeun gitu. Hikmahna eta adalah al-istilzam lisani supaya ngeunah kasih pendengarna. Jangan ngomong kitu mah. Ya, lamun manehna balagu ke manehna ngomong ngeunah ayeuna gini supaya ngeunah tak ada bisa sampai kasih pendengar. Da jeung kana wa ada mal minggu. Ya, si sampai eta bosan ada gitu. Jadi kita termasuk karena muhastina tilil kalam, termasuk memperhasi omongan. Jadi omongan supaya bagus, supaya indah diperhiasi. Cara dengan balik sifat yang tanah. Illa qalilan minkum kabeh tak alanjeun zaman tak pemboyangan. Jadi Allah dapat kunal dari terima apa karena perjanjian. Tapi dia kalah berpaling dengan perjanjian. Illa qalilan minkum terkecuali saeutik minkum tidak lanjut. Yang ku saeutik mah yang ku minoritas dua yang menepatikan perjanjian. Wa antum mu'ridun sedangkan dari yang kabeh mu'ridun berpaling antum tidak perjanjian ya Ka'bah itu persis seperti yang dilakukan ke bapak moyang dengan dia bahwa kenaikeun melaksanakeun hubungan karena perjanjian. Eta aku saeutik di antaranya eta apa? Abdullah bin Salam. Eta orang Yahudi eta. Mana masuk sehingga eta Abdullah bin Salam jadi pelopor pertama orang-orang Yahudi yang masuk Islam. Eta pertama jadi mu'alaf di sini tanya. Pertama kali orang Yahudi yang menjadi mu'alaf saha? Eta adalah Abdullah bin Salam. Tetap aja kurang lamun aya mu'alaf 9 Abdullahnya. Sebut adul ya. Setiap mu'alaf ya di rata-rata biasanya sebut adul. Nah, dengan Abdullah karena pelopor pertama jadi mu'alaf di kalangan Yahudi itu adalah Abdullah bin Salam. Eta bisa dituan. Baik, melaksanakan perjanjian masuk jadi agama Islam. Jadi kesimpulan apa? Di ayat Allah ingin perjanjian yang orang Bani Israel supaya ulah menyembah kekejalan kepada Allah. Jadi kita berbuat baik karena kedua orang tua, karena yatim, orang-orang miskin, lalu manusia itu tidak akan maaf menyembuhkan itu nama supaya hablum minallah wa hablum minan nas. Eta diterima emang ku bapak moyangna Bani Israel teh di zaman Nabi Musa. Diterima eta kita tahu tapi kunaon teh cemali. Mereka sangat kita terang Abdullah bin Salam. Oke kawan-kawan anak setik Abdullah. Kalau makna itu hukum nama jadi meluas kalau segala. Jadi orangnya seruak supaya berpikir kalau Subhanahu wa taala telah nyembah baik hanya Allah dan juga itu berbuat baik karena kedua orang tua. Karena ketika orang berbuat baik karena orang tua, pasti anak-anak orangnya bakal berbuat baik karena. Tapi lamun orang yang hina kepada orang tua, jadi kepada orang tua, najan di hari-hari dia anak tetap bakal menjadi anak-anak. Karena cakap Nabi, birru abaakum ya birrukum abnaakum. Ayolah berbuat baik karena orang tua rajin, oke, anak-anak anjing lah yang bakal berbuat baik karena orang. Jadi belah yang dibalas kalau kurang deh, itu perang. Wallahu a'lam bishawab. Wal habibul ladzi tasaba'atuhu Firlana, Mama Toya.
salim daina